Nan dam hna maw? Good morning. Tu kan praise and worship nih tu kum cu hlathar tam deuh kan cawk hna lai kan ti ruangah tuni he hlathar cawnpi kan i timh hna e zaangfahnak tein thiam khawh re zuam cio law hlathar kan rak cawng hna le nan theih ciami hla khi si ko, nan theih lengmang mi hla khi si ko, kan rak sa ṭi hna la, voi hnih voi thum kan rak sa ṭi hna la e ka hin usai lo ne phuahmi vailamtahnak timi kha rak si la, kan theih ciami hla khi si ko. Lei sunparnak kaltakmi bawi an tlawm e. An bawi ṭhutdan cu an dinhlornak caan hmanh. Lei siangpahrang an sui luchin lawng an dawhnak. Okay, lei sunparnak kan dihlak in. Lei sunparnak kaltakmi bawi an tlawm le an bawi ṭhutdan cu an min lawrnak ca an man. Lei siangpahrang an sui luchin lawng an dawhnak. Mipi lawng tu cu worship team tel lo. Lei sunparnak. Lei sunparnak. Mino pawl thang dang. Nan sa lo e, a thang deuh e. A nung ka Pathian cu, a nung ka Pathian cu Bawi bialnak Bawi a si. Siseh a sunparnak cu a kaltak. Sal sinak i thim in thihnak lam cu a zul. Misual keimah caah a nun a pe. A nung ka Pathian cu, a nung ka Pathian cu Bawi bialnak Bawi a si. Siseh a sunparnak cu a kaltak. Sal sinak i thim in thihnak lam cu a zul. Misual keimah caah a nun a pe. Hling an cin, vailam ah an thah, aa dawh khun ko ka khamtu Jesuh Khrih. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak, vailamtahnak cu ka sual kei ca ka porhlawtnak sang bik. A thiami zungzal nunnak ka hmuhnak, a thiami Pathian le na sual remnak, chim ding le phuan ding dang ka ngei lo, a vailam ti lo cu. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak, vailamtahnak cu ka ca nunnak. Okay, a hram thawk in lei sunparnak in kan dihlak kan sa ṭi ṭhan hna lai. Lei sunpar. cu a zun mi sual keimah caah a nun a pek. Caan ṭha kan petu kan Pathian bik min thiang thangṭhat ko seh. Tu chun ah Bawipa tlang a ra khomi zumtu Khrihfa unau nan zapi Khrih min in kut kan tlaih hna. Kan caan kan vun thawk pah hna lai. Tuzing hi phundang deuh in kan caan hi kan kalpi hna lai timi kha thawng kan vun thanh ta. Cun kan caan program aa thlengmi kha Zapi ca thlacam kha Reverend Sui Hlang nih a kan hman te lai timi kha mah kha kan chan pakhat te aa thlengmi um mah kha vun than ta ka duh. Bible ka rel lai i Bible ka rel dih in piano nih kan hruai lai i dih in hramthak thlacam tu nih thla kan cam piak te lai. Bible ka rel lai. Bawipa lianngannak le sunparnak cu lamhlat pi in hmuh khawh a si. Mei le meikhu in a thinhunnak kha a lang. Bia a chimi a bia cu mei bantukin a alh. Zeizong vialte a fen dih tilian bantukin thlitu kha a hmaiah a kalter. Miphun tampi cu a hrawh hna i a ral miphun tampi kha a hrawh hna i a ṭha lomi an khuakhannak kha pawkpalawng ah a canter. Sihmanhsehlaw nannih Pathian mi hna cu nan i lawm lai i a thiangmi puai zan i hla an sak bantukin hla nan sa lai. Bawipa Israel lungpi thangṭhat in Biakinn ah thongloi aw zulh in a kalmi hna bantukin nan i lawm lai. Lunglawmhnak hi Bawipa i bochannak chungin a chuakmi a si. Lunglawmhnak hi Bawipa i bochannak chungin a chuakmi a si. Cathiang kan relmi kan zapi ca Pathian thlua kan chuahpiak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah, dawtnak le velngeihnak he kan nunnak lam a kan hruaitu ka Pa a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat sa ko seh. Sunparnak le lianngannak le upatnak le thangṭhatnak cu zungzal na ta si ko seh. Bawipa kan i lawm. Tuchun zongah Bawipa ZBC Khrihfabu zarkhat chung kan nunnak Bawipa nangmah nih lam na kan hruai kan fale sianginn kainak siseh rianṭuanmi in ummi vialte Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i tuchun zongah Bawipa nangmah thangṭhat kho ding caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah Bawipa kan i lawm na min thiang kan thangṭhat Bawipa tu zong nangmah na thangṭhat cang lai Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih kan umpi law Bawipa na hla thiang kan sakmi siseh na bia kan ngei lai ding zong mi zong siseh Bawipa nangmah nih Bawipa thlua kan chuahpiak law Bawipa nangmah sunparnak ca si hram ko seh. Kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut thiang ap in Jesuh na min lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Hi bantuk in chan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu dirkhomi kan dir lai i ra timi in Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Ra Bawipa biakcaan sungah si. Ra na lungthin cu Bawipa pe law. Ra na sining in amah bia. Ra Pathian Bawipa hmaiah dir law. miphun nih phuan seh lai, khukbil buin kan in biak. Ram an chimtu na lungvar lungvar nan cu zungzal in a hmun lai. Ram Bawipa biak caan sungah si. Ram na lungthin cu Bawipa pe law. Ram na sining in amah bia. Ram Pathian Bawipa hmaiah dir law. Ram Bawipa na si tiah miphun nih phuan si lai, khukbil buin kan in bia. Na man chimtu na lawm na lungvar nan cu zungzal in a hmun lai. Bawipa na si tiah miphun nih phuan si lai, khukbil buin kan in bia. Na man chimtu na lawm na lungvar nan cu zungzal in a hmun lai. Ram Bawipa biak caan sungah si. Ram na lungthin cu Bawipa pe law. Ram. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik fimnak zik ngeitu minung lak usatu Vawlei sem hlan um lianngan bik bawi Pennak cu sang bik a si teitu khuaruahhar thil vialte hna an sem lai. Rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailamte cungah khin chin ka caan a thi. Lawtmi na rak si, rose pangpar bang lei ah lam chih misual na lawm a zawn na ruah cungnung bik. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu vawlei sem hna lung lianngan bik bawi Pennak cu sang bik a si teitu khuaruahhar thil vialte hna sem hna nih. cu ka dornak na si. Jesuh nang lawng ka ka himnak Bawipa na si. Jesuh ka zeizong. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong Jesuh nang na si. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong na na si. Thlarau Thianghlim. Thlarau Thianghlim, a thianghlim, a thianghlim ka ṭhawnnak nang na si. Thlarau Thianghlim, a thianghlim, ka ṭhawnnak na na si. Ka sining tein nang kan bia. Tlinglo le chambau buin ka sualnak nih buin na ke hram ah ka Na ke hram ah ka ra. Na ke hram ah ka ra. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuchun mipum in siseh, online in siseh, amah thangṭhat ding in a tlang thiang ah Bawipa hmai ah a chuak khomi fanu fapa chungtel Khrihfabu miphun hawi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Nihin hi tampi kan chuak kho. Kan hnu zarh he khan tahchun ahcun zeitin dik si a caan caan ah hin kan dam lo pah lengmang i khuaruahhar ngaingai khi si. Ruah lo pi in ṭhutden khi long taktak in um lengmang huai i mah khi kan dam lo lio caan khi va si rua. I zeikhom siseh Bawipa ṭha tuk hringhran ti kha hun chim ta ka duh i nizan zong ah khan board le ministry vialte orientation cawnnak kan ti i maka kha thong hnih le kum 20 le kum thum chungah kanmah le kan rian cio kan lo hma cio te ah khan tlamtling tein kan kal cio khawh nakhnga tiah cawnpiaknak kan ngei i cu ahcun a chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan i hlawkpi lai tiah zumhnak kan ngei ko. Kan i lawm tuk hringhran. Cun kan i lawm tuk rihmi cu atu hi kan New Life Ministry ah khan zarhkhat chung hi kan unaupa Sungkhun pa Chicago ah ummi nih biatak tein crusade tuah hna i ser taktak in a nun pek bak in zarhkhat chung kha New Life Ministry kan unau hna sinah a cam hna i thawngṭha chim hna kan i lawm tuk. Bawipa nih hmang chin ko seh. U le nau hna, tuchun hi aho paoh nih kan ruahnak, kan thinlung, kan sining vialte kha Bawipa hmai ah pek in kan rat tikah hin kan hmai pan dih kan i lawm taktak. Nihin hi kan i lawm chinchin rih mi huaimi cu CBC USA kan GS pa nih A caan a kan pek i thawngṭha a kan chim lai tik zong ah kan i ngaih tuk. Kan sinah a kan telpi kho. Kum nikum ah khan thawngṭha chim kan i pek te lai. Biaherh chimnak sawsawh cu mini pakhat pahnih te hna cu santlai lo thawngṭha biatak tein a chim te lai tiah booking kan rak tuah cangmi si. Atu hi tlam a tling kho i hihi Bawipa remruat a si tiah kan ruahmi si. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih damnak in pe selaw, nun khuasaunak in pe selaw, CBC USA ram chungpi Chin miphunpi huap in in hmang chin ko seh. Cun CBC USA ṭhiamṭhiam in nubu director, women director zong kha Reverend Sui Hliang Chore zong kha a kan telpi kho i tu caan a kan hmanpi khawh ve caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih CBC USA ram chungah in hmang chinchin hram ko hna seh ti zong kha hun chim nolh kan duh fawn. Tuchun ah hin u le nau hna, tlamtling tein kan dihlak in kan ra, kan thinlung, kan ruahnak, kan sining Pathian bia in, chawva in, thlacamnak in, hlathiang in kan pekchanmi vialte hi pumpak cio kan caah, Khrihfabu, miphun, ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Caan sau lai ca thawngthanhnak lei ka rak lut colh ko lai. Kan hnulei zarh nolh ah khan kan rak thanhmi Borderland Ministry Orientation kha tampi kai ding kan si nain a kaimi cu kan tam ko natein tam hnga tluk kan si deuh lo. Cucaah cun hmailei ah tampi chuah khawh zuam hna usih. Hmaizarh hi zeidah um ṭhan lai ti ahcun hmaizarh thla ni li, February ni li ah khin kan Khrihfabu i Borderland Ministry i treasurer vialte, assistant treasurer vialte, Khrihfabu pi treasurer, assistant treasurer vialte cazin tlaih ning training um lai. General meeting room ah a si lai. Suimilam zing suimilam 10 in thok ding a si lai i nan zapi computer rak i ken dih ding si lai. Tite kha thawngthan kan i duhmi hna si. CE lei zong kha rak kan than piak chin te u law. Borderland Ministry i treasurer vialte kha nan si dih lai. Pel lo tein chuah khawh rak i zuam hram u ti kha ka hmun in than ṭhan kan in duhmi hna si. Cawnpiaktu hi kan Khrihfabu chungin an si ko lai. Accounting master a si si kan Khrihfabu chung tein cawnpiaktu si ko lai ti zong kha vun than ṭhan kan duhmi hna si. February ni 17, ni 18, ni 19 February thla chungah khin kumchiar te kan tuah tawnmi Family Night program kha a si ṭhan cang lai. February ni 17, ni 18, ni 19, ni 19 zarhpini kha a si lai i khi ah khin rianṭuanmi kan si ah vacation lak herhmi kan um ahcun cun lak ding zong in kan in sawm hna i pel lo tein family night program ah khin tel khawh rak i zuam hram u ti kha tu tein thancia kan in duh hna. Cawnpiaktu cu Reverend Enoch Pate te nupa an si lai i chuncawnnak a um le um lo kong kha zeitindah si ti detail kha hmaizar lei ah than ṭhan khawh kan in zuam hna lai. Cun kan Khrihfabu nih atu hi nan theih lengmangmi online zong ah tukar hrawng ah tampi an chim ciomi US cozah, Biden cozah nih a tuah tharmi Welcome Corps timi kha online ah tampi nan theih cio lai, nan ngai cio lai. Kaa kip loin an rak chim i an chimmi vialte kha nan ngai dih ko lai tiah kan ruah i cu zong cu kan Khrihfabu nih zeitindah santlaihnak kan nei ve hnga maw tiah ZBC Refugee Committee timi EC hnatlaknak tein tuah a si i cu ZBC Refugee Committee nih cun zeidah zeitindah Welcome Corps he pehtlai in thawngpang update an dawi lai i an kan dawi piak lai i zeidah tuah a herh timi kha an kan tuahpi te lai. Tu Bible cawnpa zong in kan pastor te nih Welcome Corps Committee lei in kha zong kha rak kan than piak chih te law ti zong kha sawm kan duh fawn. I kha vial kha kan thawngthan khawhmi siselaw, hmaizarh in khin nan rak phanh tikah, bulletin nan zoh tikah, kan i pumh tikah kan i pumh ning style tlawmpal te aa thlengmi um lai i kha aa thlengmi te kha zeidah aa thleng hnga timi kha bulletin te ah khan rak zoh cia te u. Kan rak luh tik zongah lau lo tein tlawmpal te aa thlengmi um lai ti te kha tu tein aa thlengmi cu ka chim cia lai lo ti te kha vun chim ta ka duh. Mino vialte January ni nga zarhpini pumh dih le cangka in mino vialte hla cawngmi he cawng lomi he general meeting um lai. February ni nga si. Ka mit he zeitin dah kaa palh ve ko he. E February ni nga a si lai kan mino vialte rawl thaw tein timtuah an in timtuah piak ko hna. Pum dih cangka in rawl thaw te kan ei ta si lai i cu dih cun meeting kha a si te lai. Nihin zan lei pum dih in dekhon vialte meeting um lai, dekhon board meeting um lai ti kha tu vun than ta kan duh i kan ram lei ummi Chinram caah thlacam phil hna hlah usih. Thantlang Hakha hrawng vanlawng aa hel lengmang ko ti zong khan nan theih ko lai i kha vialte ca zong khan tampi ka chim ti lai lo. Thlacam phil hna hlah usih. Ka dih in mission lei nih an rak peh ta te lai. Tampi ka lawm. Hmasabik ah lunglawmnak tampi kan nei. Mission lei in than lo awk ṭha lo caah kan van rak dir ve ko lai. I thong hnih le kum 20 le thong hnih kum 20 kum hnih chungah mission caah siseh, New Life caah siseh pechantu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan nei timi te kha hmasabik ah van langhter kan duh i cun thong hnih kum 20 le kum hnih chungah khan kan kal ning te kha micheu cu thongkhat hna a pemi an um, micheu cu zanga hna, micheu cu zasarih ti hna kha a pemi hna kan um. Cun micheu cu 50 100 ti hna kha a pemi kan um. Ti si i nikum kha kan pastor pa nih a kan thanhmi chungah khan zei paoh a si ah mission lei in kan thlacamnak cu inn dong a si ah singkal kan si ah dong khat singkal pakhat nih 300 in mission lei in thla kan in canh dan hna e tiah kan pastor pa nih thong a kan thanh cang i kha kan thanhmi chungah khan micheu cu khaning te kha nan kan kalpi i za a long ngai ngai kan tha dam ngai a nan inn kan rat luh tikah khan 300 te kha nan kan ṭial piak i kan i lawm taktak. Cukhat te kha tukum zong hi khaning te khan kan rak zul ko lai. Zei paoh si ah ana bantukin kan hmuh hlah u law zei paoh si thluachuah tu kan i ham tu sil selaw tukum chung zong ah hin 300 tein inn dong dong khat nih 300 tein kan lungchung tein thla i camdan ko u si timi te kha van nawl kan in duh hna i cun New Life ca i a pemi kha kan ṭhahnem taktak. Nikum ah Zelo New Life ca i a pemi hna hi mah thak in siseh facang a herhmi dangdang vialte kan zoh tikah hin dong 40 leng kan si. Cun phaisa a pemi zong kha kan kan ṭhahnem taktak. I kan Khrihfabu a min zeintela a mui ai dawhnak hi mission New Life nih hin a si. Cucaah cun Khrihfabu hna nan thazaang lawng te si, Khrihfabu hna kutsamnak lawng te si. Cucaah cun atu zong ah hin tunai kan pastor pa a than cang bang khan Dallas in a rami sungkhun pa nih amah pumpak sahernak bak in tu hi zarhkhat chung a cawnpiak hna i kan i lawm taktak. A caah thlacam fakpi in bawm hna usih. Atu hi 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 zoh aa dawh lo ngai nain zoh aa dawh lo ti cu New Life hi kan ṭhenhem ngaingai. Kan ṭhenhem ti cu a tlumi kan tam tinak si la ti. Cucaah cun tu hi 26 27 hrawng kan um. Hi hnak in a ra dingmi tampi an um rih. Cucaah cun zei paoh sia Khrihfabu hna kan thlacamnak a pakhatnak kan thlacamnak si selaw a pahnihnak ah kan chawva kan ngaihchia kutsam kan herh rih ko timi zong kha van nawl kan in duh hna. Cun a pathumnak ah mission lei in timhtuahnak pakhat kan neihmi pakhat um. Ma cucu kan fa kan no sin in mirang holh a thiammi ti kha hna kha ramleng ah mission trip mission kal a duhmi hna kan um pingpang sual ahcun kan nih mission ah hin budget kan nei timhtuahnak kan nei ve i kha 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 a neimi hna thathawh in mission kal a duhmi hna kan um sual ahcun kan pastor pa siseh mission chairman in siseh thong theihter khawh rak in zuam hram u timi kha van nawl kan in duh hna. Cun a donghnak ah mission caah siseh New Life caah siseh kutsamtu vialte kha Zeiti lai record te kan nei ko, record te kan ah kan kan tial peng ko. A zei po si ah Atu in cun zarkhat voi khat voi dang ah cun zarkhat voi khat zong thawngthannak kan nei tawn, voi hnih zong kan nei tawn. Kha si ti lo in atu cu thlen hnih ah maw thlakhat ah maw kut samtu vialte ka voi khat ah khan Khrihfabu vaiva te ah khan lawmhnak kan rak langhter te lai, min he lawmhnak he kan rak langhter te lai. Thlakhat ah a si lo lo thlen hnih ah maw timi te kha van than kan duh hna i mission caah siseh, Neo Life caah siseh, kutsamtu vialte nan cungah kan i lawm. Cun tu kum thong hnih kum 20 kum thum hi a zei paoh si ah khannak ni kumnak khan tu hi timtuanak fak deuh kan nei. Kan thlacamnak zongah timtuanak ṭhawng deuh in timtuanak kan nei. Khrihfabu zong fak deuh in thlacam hna usih law kutsam ri ko hna usih timi te kha van nawl kan duh hna. Lunglawmnak tampi kan nei. Ka vun philhmi um i main ministry thawngthanh ding in ka fialmi kha ka philh diam. Nizan ah training kan tuahnak ah kan pastor pa nih an min ṭial a philh hoi hna i tu hi nawl ngaingai lo ahcun kan foi lai lo. Rak kan ngaithiam hram u ti kha zaangfah nawl kan i duh hna. Thawngthanh dingmi cu main ministry hruainak in hmaizarh khi sa an thah lai. Ahohmanh dawr ah sa caw rih hlah u. Sa kan inn cio ah an rak kan pek lai i lungtho tein cohlang hna usih. Khrihfabu rianṭuannak ah hman ṭhan ding a si caah khakha tha pe cio hna usih. An ka timi cu na than tikah kum dang nakin le group dang nih an thahmi nakin a hlawk deuh hrimhrim lai an ti. A thaw deuh hrimhrim lai an ti. Nikum bantuk cu a si bak lai lo an ti. Cucu an ka thanter chihmi si i nikum cu zei a si ti cu ka thei lo i mu. Le mah nak khan ṭha deuh lai ti kha thawng an kan thantermi si. Pel lo tein thazaang pek zuam cio hna usih ti kha main ministry lei thawngthanhmi vun than ṭhan kan duhmi si. Tampi ka lawm. Mah a philmi kha philhmang pa a pawng ah a ṭhut caah a si. Philhmang pa nih a chawnh. Cun Chicago in sungkhun pa pakhat a ra. Dallas in sungkhun pa pakhat a ra i sungkhun pa pahnih kha sungkhun pa si ko ti te kha kun chim ta ding si. Atu hi thawngthannak a hun i peh rih mi si. Thawngthannak a hun i peh rih lai. I tunai kan secretary pa nih passing a rak kan tuahmi kha ZBC Refugee Committee timi kha ZBC EC nih tlamtling tein an ser i kha Refugee Committee minung pasarih an thim hna. Mah pawl khi an si. Mah pawl khi an si i zo tuah u si law anmah hna khi an si ko. An pawngkam i a ngan bik i mah lawng ti an ṭialmi khi an ṭapeh pa si. Cun pakhat hnu pakhat kan hun an mipung te hun dang te hun langter kho u law a si thiam hnga maw? Okay, a lang di ko i a cung bik hi Pastor Mary Iang, Finance and Housing. Cun a tang khi Stephen Sangbawi, Assistant Coordinator and Media Relation len a tlaitu. Cun cung deuh khi Pastor David Lian, Local Orientation le tlaitu. A tang deuh khi Mai Sui Ngun Par, Education and Employment le tlaitu. Cun a kil a cung deuh khi Mai Thalon Tlem, Benefit and Healthcare. A tang bik Pu Ceu Hnin Basic Needs ma pawl khi an si i kan Pu Biden nih kutka kaupi a hunmi chung lawng khi si loin ZBC Khrihfabu hi refugee a zohkhenh khotu kan si ve ti kha Bawipa nih thluachuah a kan pekmi si. Maka kha kan pa le an chunmang a tling ko. Cucaah khi EC kan pa le nih minung pasarih an thimmi hna nih khin a herh ning in rian an ṭuan lai i Khrihfabu sinah community sinah thawngthanh a herhmi vialte kha an in thanh chom lengmang hna lai i nanmah nih cu kha bangia ti kha hal chukcho lengmang kha a hau ti lai lo. Nanmah lungretheih lengmang zong kha a hau fawn lai lo, hlat lengmang zong kha a hau lai lo. Hi nan fialmi rian nan khinmi hna nih khin a herh ning in rian an ṭuan lai i thawngthan a herh an ti paoh ah khin an herhmi te kha an i thanh hna lai i tuah ding an i fial hna si le nan tuah lai. Cun pek a herh si le an in pekter hna lai i cun kal a herh le an i kalter te hna lai. Cucaah khi ṭuanvo pekmi kan unau kan fale hna khi thlacam piak u si law anmah hmurka khi zoh u si law kanmah nih lungre loin chuk le cho tlik lengmang le hal lengmang hau lo tein anmah khi Bawipa nih lam hruai ko hna seh ti kha toi khawh chung tein ka hun than duhmi si. Kha vial kha ZBC Refugee Committee lei nih a hermi thawngthannak si seh law atu cu nan bulletin i thawngthannak kha a dih cang. A hun i pehmi cu Bible cawnnak kha a si cang. Bible cawnnak kha atu hi kan hun peh cang lai i kan hnu zarh ah khan Pathian cu sertu a si ti kha kan cong i kan biakmi kan Pathian hi sertu a si. Nangmah le keimah a kan sertu, vawlei a sertu a si ti kha Bible cacang zeimawzat in kan hun langhter i kan chim i cu Pathian cu a thimi a si lo, zungzal a nungmi Pathian a si ti zong kha a lang fawn i cucu Biathlam a ngan pakhat a me 18 ah khin kei cu a nungmi kha ka si a ti. Kei cu a nungmi kha ka si, ka rak thi sihmanhsehlaw zohhmanh zungzal in zungzal tiang ka nung cang. Thihnak cung le mithi khua cungah nawl ka ngei a ti. Cucaah Pathian hi zungzal a nungmi Pathian a si ti kha Bible cang nih a kan fianter i cun Hebrew a ngan pahra a hme 31 zong nih hin Pathian nung a ti. Pathian nung kut chung i tlak cu thil ṭihnung ngaingai a si a ti. Cucaah Pathian nung a timi te hi bia sawsawh a si lo. A tuaimi te Pathian nung timi cafang pathum kom te sinatein a nungmi Pathian a si tinak kha a fehter i a langhtermi a si. Cu kan Pathian cu Alpha le Omega kan timi, a hramthok le a donghnak kan timi, Alpha le Omega timi cu Greek holh a si i Greek ca a si i Mirang ca in cun A le Z a si ti khi a si. Alpha cu A khi si, Omega cu Z khi a si. Cucaah kei cu Mirang holh in translation a tuahmi hna nih khin kei cu A le Z ka si tiah an ṭial ding khi a si ko na tein ṭial ve lem loin a Greek holh thengtheng kha an hun lak i original holh thengtheng kha an lak i Alpha le Omega ka si ti bak kha lehlo bakin a sining te bakin an hun langhter mi khi a si. Cucaah a hram Lai holh in cun a hramthok le a donghnak ka si ti ko. Cucaah kan biakmi Pathian hi cu Hi Bible cacang tampi ah hin kan hun hmuh hna i Biathlam a ngan pakhat a hme pariat hlei sarih Lianngan bik Bawipa Pathian nih cun kei cu Alpha le Omega ka si a ti. Cu Pathian a um lio cu Pathian a um liomi le a um cangmi le a um laimi cu zeizong vialte Siangpahrang Bawipa a si a ti. Cang hlei sarihnak ah khin na thinphang hlah kei cu a hmasa bik le a hmanung bik kha ka si a ti. Biathlam a ngan pahnih a hme pariat zong ah khin hi bia hi a hmasa bik le a hmanung bik a thi i a nung ṭhanmi bia a si a ti. Biathlam a ngan 21 a hme paruk zong nih hin cun aa thawh i rian ka lim dih cang. Kei cu Alpha le Omega hramthawknak le donghnak ka si a ti. Biathlam a ngan 22 a hme 13 zongah kei cu Alpha le Omega kha ka si, hmasa bik le hmanung bik, hramthawknak le donghnak ka si a ti. Isaiah 48 12 zong ah hin ka thimmi Israel mi hna, ngai tuah u, keimah lawnglawng hi Pathian ka si, a hmasa bik le a hmanung bik ka si, a ti. Hi bantukin Baibal cacang tampi ah hin kei cu a hramthawknak le a donghnak van le vawlei sertu a nungmi A in Z tiang a dong tiang a ummi a hmasa bik le a hmanung bik a si ti kha Pathian bia hrimhrim nih a hun fianter. Hi bantuk zawn ah hin cun scientist pa nih cuticun a ti ti kha a hau ti lo. Theologian pa nih hi bantuk hi ti hin a ti hi ti zong khi a hau ti lo. Hi nakin a fek deuhmi le a ṭhawng deuhmi tehte ti ko si lo a ṭhawng deuhmi bia cacang dang cherchan dang an um ti lo. Cucaah hi Pathian bia hi a fekmi a nungmi cu si. Cun kan biakmi kan Pathian hi khuazei paoh ah a ummi Pathian a si. Khuazei paoh omnipresent an ti i khuazei paoh ah a ummi a si. Salm 139 cang 16nak ah ka chuah hlan in na rak ka hmuh diam cang. Ka ca i na sermi hna cu na cauk chungah an rak i khumh diam cang. Hram an i thawk hlan hmanh khan an i ṭial diam cang a ti. Cucaah Bawipa hi khuazei paoh ah a ummi a si ti kha a langhter i zeizong vialte a ti khotu Pathian omnipotent an ti fawn i cu zong zeizong vialte a tuah khotu Pathian ti zong kha cuka cun a lang kho ṭhiamṭhiam i Salm 139:13 zong ah hin ka pum chung thil vialte hi nangmah sermi an si dih. Ka nu paw chung i a ka semtertu cu nangmah na si a ti. Salm caṭialtu nih hin cu bantukin ka zeizong vialte a hngaltu a theitu nangmah na si ti kha a hun langhter i zeizong vialte a hngaltu Pathian a si. Omniscience an ti i Salm 139 cang khat in cang riat tiang zong ah hin fiang tein a chim ṭhan rih. Bawipa na ka kawl i na ka kawl dih hirhiar i na ka hngalh dih cikcek. Ka tuahmi vialte cu na hngalh dih. Lamhlatpi khin ka ruahnak vialte cu na hngalh dih ko hna. Rian ka ṭuan ah siseh, kaa dinh ah siseh, na ka hmuh. Ka tuahmi vialte kha na hngalh dih. Ka chim hlan in ka chim ding vialte kha na hngalh dih. Ka hnulei le ka hmailei ka hmailei in na ka congh i ka cungah na kut na zar. Na ka hngalhnak hi a thuk tuk hringhran. Ka ruahnak nih a phak khawh leng a si. Na thlarau sin hin khuazei ah dah ka zam khawh lai? Na hmaika hin khuazei ah dah kaa thuh khawh lai? Vancung i vancung ah khin hung kai ning tiah cuka ah cun na um ko lai. Mithi khua ah khin vung it ning tiah cuka zong ah cun na rak um ṭhiamṭhiam ko lai. Nichuah lei ah khin lo diam in hei zuang hnik ning law asiloah nitlak lei nitlak lei a hlatnak bik hmun zong ah khin hei um hnik ning law cuka zong ah cun a ka hruaitu dingah nangmah na rak um ṭhiamṭhiam ko lai a ti. Cu bantukin Sam caṭialtu nih hin minung hi Pathian hmai in aa thup kho ding, a zam kho ding kan um lo i ka tuahmi kan tuahmi cu um rih seh, kan ruahmi vialte zong hi a kan hngalh i kan chim chim kan duh tik zongah kan chim lai ding vialte zong khi a hngalh dih cikcek cang a ti i cucaah zeizong vialte a hngaltu omniscience an timi Pathian zeizong vialte a ser i a sermi zeizong vialte chung zongah a um i cu zeizong vialte a theitu Pathian a si ti kha Baibal ca nih fiang tein a langhter i cucaah kan Pathian hi Pathian sawsawh a si lo ti kha Baibal ca nih a fehtermi ka hun chim duh rih. Cun Pathian cu kangh hmangmi mei a si a von ti rih huai. Hika hin Hebrew cakuat a ngan 12 a hme 29. Kannih kan Pathian cu mi kangh a hmangmi mei a si caah ti ko. Mi kangh a hmangmi mei a si caah upatnak le ṭihnak in amah duhning tein bia usih law amah cungah cun i lawm ko usih a ti. Moses a auh lio ah khan Moses a chawnh lio ah khan burbuk in mei a kang i burbuk kha Moses nih a zoh i mei a kang thluahmah ko. Burbuk chung khan meipi kha a hun i hleo i a van naih tikah a kang fawn lo. Meiphu a hmu fawn, a kang fawn lo. A khuaruahhar zei a si tiah a van naih tikah aw a rak chuak. Moses hung naih hlah a ti ko. Cucaah Pathian hi mei zong in a lang i amah Pathian hrimhrim hi mei a si ti. Kangh hmangmi mei a si ee a ti. Cucaah kangh a hmangmi mei a si caah hin Bawipa ṭihnak in amah cu bia usih law upat usih tiah a hun timi kha a si. Cun Pathian hi hrawktu zong a si, cun thah khotu le nunter khotu zong a si ti kha Baibal ca nih hin a hun fianter ṭhan rih hoi. Genesis ngan paruk a hme 13 ah khin Cun Pathian nih Noah cu a thawh i, Minung hi an dihlak in hrawh awkah ka ruah cang. An dihlak in ka hrawh hna lai, zeicahtiah vawlei hi sualnak in sualnak an tuahmi in a khat. Canglinak ah ni sarih chungah vawlei cungah hin ruah ni 40 le zan 40 ka surter lai i ka surter lai i ka sermi thil thil nung vialte cu hrawh an si dih lai a ti. Genesis dal 19 24 in 25 tiang zongah Bawipa nih Sodom le Gomorrah cungah cun kat mei kha a surter i Bawipa nih cun cu khua pahnih hna le cu nelrawn a dihlak le khuapi chung i a ummi vialte hna le ram chung i a khomi thil vialte hna cu a hrawh dih hna a ti. Isaiah 43 28 ah nan uktu pawl nih ka hmuh ka hmun thiang kha an thurhnawmh, cucaah cun Israel mi nan cungah rawhralnak ka tlunter lai i ka mi hna nan cungah zawmteihnak ka phakter a ti. Deuteronomy 32 39 zongah keimah nih ka thah, keimah nih ka nunter ṭhan, keimah nih hma ka banh, keimah nih ka damter i ka kut chungin a ka chut khotu ahohmanh an um lo a ti. Cucaah Pathian kan timi kan biak lengmang mi kan Pathian hi kangh hmangmi mei cu a si i cun hrawk khotu le thahtu le thahtu zong a si. Cun hmun kip ka kip ah a um dih i zeizong vialte a thei dihtu Pathian a si i minung thluak nih a phanh khawh lomi le minung thiamnak nih a phanh khawhnak pin lei in zeizong vialte cungah nawl a ngeitu, thah khawhnak le nun khawhnak, khangh khawhnak, hrawh khawhnak a ngeitu Pathian a si ti kha Bible cacang nih a chimmi tete kha kan hun langhter mi si. Bawipa nih a rem ti ahcun hmaizarh ah kan peh ṭhan te lai. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Sile kan zapi ding hna usih-law sawmruk kan hrawm hna lai. Tiva tawluannak nelrawn ṭha ah siseh, rili tilet a thomi lakah siseh, Bawi Jesuh nih a ka hruainak hmun kip ah thangṭhat bia chim a lunglawm in ka kal lai. Khamh Bawi hruai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl rung kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Zaangfahnak tein January thla i a chuakmi le aa ṭhi ummi hna kha nan ṭhutnak hmun tein nan kan dirpiak nak lai Bawi Khrih min in kan nawl hna. Baibal ca ka hun rel lai i thlacamnak tawite ka ngei lai. Sihmanhsehlaw keimah kha a ka bochan i a ka hngatchanmi cu thluachuahnak ka pek lai. Amah cu tikam phunmi thingkung bantuk, tiva kam i hram a zammi bantuk a si. Vaupi nih Vaupi nih a chuah tikah ṭih awk zeihmanh a ngei lo. A hnah cu hring dildel in a um zungzal ko. A dang pakhat, Korin kuat khat a ngan 13 a hme 13 a hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu ruah zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. Cathiang kan rel in Pathian nih thlua kan chuah piak ko seh. Kan zapi thlacam hna usih. Bawipa, kan i lawm tuk. Nunnak hi chan khat te lawnglawng na kan hlanh i cu na kan hlanhmi zong cu kanmah nawl in kan hruai khawhmi pakhat hmanh a um lo. Bawipa, suimilam caan cheu te zong kan sauter in tawiternak nawl kanmah nih kan ngei lo. Na kan pek tikah Bawipa, tampi cu chantlung in an nung sihmanhsehlaw tampi cu chan ṭim hlan ah a kan liamtakmi zong an um. Hika i Bawipa a rak dirmi na fanu le na fapa hna zong hi nunnak chan khat te lawng na hlanh hna. An chuahka nihin ni caan tiang lam na hruai hna. Bawipa an tonmi thil harnak an inmi zeizong vialte ahohmanh an i khat lo, anmah le sining cio tein thluachuahnak Bawipa na pek hna caah Bawipa kan i lawm tuk. An nunnak caan a tang rihmi ah Bawipa nangmah nih umpi ko hna. Cheu cu a tanṭim a phanmi an um i cheu cu a lonh tuk cangmi an um. Bawipa nangmah nih lamhruai ko hna. An nunnak caan tangmi te sullam ngei tein an hman i Bawipa nih nunnak chan khat a kan hlatmi te hi zeitluk in dah a sunlawi ti kha an hngalh i Bawipa nangmah he naih tein sullam ngei tein zei thil an tuah paoh ah nangmah mithmai zoh bu tein harnak an ton ah lawmhnak an ton ah Bawipa nangmah bochan bu tein a tuahmi nunnak caan a hmangmi an si khawh nakhnga nangmah nih lamhruai hna law umpi ko hna. Chungkhar a dir i aa ṭhiummi vialte hna Bawipa nangmah nih na umpi hna caah kan i lawm. Chungkhar hi dawtnak um lo ahcun Bawipa zeihmanh nuamhnak le hnangamnak um ti lo. Chungkhar ah nuamhnak le hnangamnak kan hmuh lo ahcun Bawipa thlapa cung zongah nika cung zongah arfi cung zongah lawmhnak le hnangamnak hi khoika hmanh ah um ti lo. Chungkhar ah Bawipa dawtnak a um lawnglawng ah vawlei hi sualnak sullam a ngei i kan nunnak zong sullam a ngeih bantukin Bawipa nangmah nih ṭhi-ummi vialte hna zong umpi hna, chungkhar ah dawtnak he lamhruai hna law kha hlan an nunnak in nakin kha hlan chungkhar an i hruai ning nakin a ṭha deuh in Bawipa chungkhar an i hruai thiam i nu le va zong an i dawt thiam i ni theih thiam nakhnga nangmah nih thluachuahnak he lamhruai zungzal ko hna tin kan nunnak nu in na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian nan zapi te Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Sakhawltu kha hmai ah rak chuak la. Baibal ca ka rak rel lai. Ramchung thil cheuhra cheukhat vialte cu ramchung i tlakmi thlaici a si ah thingkung hna theitlai a si ah Bawipa ta a si. Bawipa ca i a thiangmi a si. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he khatmi Bawipa, a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, na fale vialte hna zong na kan dawt i zarhkhat chung kan tlunlennak ah nangmah in na kan umpi. Hika zawn ah Bawipa, atu zingka caan ah nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pek ṭhan caah na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Bawipa, kanmah le kan pawcawmnak cio cungah Bawipa, kanmah le kan sianginn kainak cio cungah kan umkalnak ah nangmah in na kan umpi i Bawipa thluachuahnak tampi na kan pekmi kan hmuh tikah na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Bawipa, thluachuah na kan pekmi chung in chaw le va tlawmte Bawipa, kutput in siseh Bawipa, cheuhra cheukhat in siseh Bawipa na sinah kan rak put ṭhan cang hna. Bawipa, nangmah tu nih kan cohlan piak law, nangmah nih Bawipa a umkalnak nangmah nih kan zohkhenh piak law, sifak santlai lo hna caah Bawipa bawmchantu chaw le va ṭha nangmah nih kan hman piak. Nangmah ram kauhnak ca zongah Bawipa nangmah nih kan hman piak ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa cu lawng si lo parking ca in siseh Bawipa building ca in siseh a dangdang cio in Bawipa kan rak thawhmi vialte hna hi Bawipa kan Khrihfabu caah le Bawipa kan ram kan miphun caah le Bawipa nangmah sunparnak caah nangmah nih thar in kan cohlan piak ṭhan law nangmah nih kan hman piak ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Kan nunnak kan caan a tang rimi vialte nangmah na kut cung kan in pek. Kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Hello. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat in ko seh. Bawipa sunparnak caah ka caah Bawipa ṭha ti hla ka rak sa lai. Ka nunnak hung zoh ah lungawi a har tawn e. Harsatnak le buainak hna nih nifa a ka zel tawn. Bawmchan khotu um lo bangin thinlung a ṭap tawn e. Bawipa kai ruahchannak bal a nung zungzal. Ka caah Bawipa ṭha, aw kei ca Bawipa a ṭha. Ka lam tluang loin lang tawn man seh. Hihi ka philh lo a zohkhenhnak a ka dawtu a si. Kei ka caah Bawipa a ṭha tuk ee. Nang lei panin autu na mertak bal hna lo. Na hmuhter tawn na zohkhenhnak na tuahmi an chim tawn. Kei ruahchannak ngei lo nih hin Bawipa nangmah kan au. Nangmah lawng na si ruahchannak mei ceu cu. Ka caah Bawipa a ṭha, aw kei ca Bawipa a ṭha. Kan lam tluang loin lang tawn hmanh seh. Hihi ka philh lo a zohkhenhnak a ka dawtu a si. Kei ka caah Bawipa. ṭantu hna na mertak bal hna lo. Sadrak le hawi na hmuhter hna, na umpinak an co. Kei zong Bawipa ka duh bikmi na ke hrammi um hi. Cucu kei caah sunglawi bikmi a si. Ka caah Bawipa ṭha, aw kei ca Bawipa a ṭha. Ka lam tluang loin lang tawn hmanh seh. Hihi ka philh lo a zohkhenhnak, a ka dawtu a si. Kei ka caah Bawipa a ṭha tuk ee. Ka caah Bawipa a ṭha, aw kei ca Bawipa a ṭha. Ka lam tluang loin lang tawn hmanh seh. Hihi ka philh lo a zohkhenhnak, a ka dawtu a si. Kei ka caah Bawipa a ṭha tuk ee. Hihi ka philh lo a zohkhenhnak, a ka dawtu a si. Kei ka caah Bawipa a ṭha tuk ee. Kei ka caah Bawipa a ṭha tuk ee. Bawipa min thiang thangṭhat in ko seh. Pathian hmaiah kunin thla cam hna u sih. Kan Pa, kan Pathian a kan dawtu, kan i hlawh ruang le kan ṭhat ruangah si loin na kan dawt ruangah Bawipa, hika hmun ah nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha, caan sunglawi na kan pek. Nunnak na kan hlanmi chungah damnak na kan pek i thluachuahnak za na kan pekmi cungah na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa kan Pathian, hi Khrihfabu zong hi nangmah nih thluachuah na pek. Nangmah nih na dirh i Bawipa kan Pathian, thluachuahnak za he lam na hruaimi hna Khrihfabu an si ca zongah kan Pathian na sinah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Bawipa, hi na dirhmi na Khrihfabu hi a lu cu nangmah na si. Kan Pathian, hi Khrihfabu hi Bawipa a ṭengnge, pum ṭengnge an si hna. Hi pum ṭengnge chungah hin kan Pathian anmah le sining cio in rian na khinh hna i na tukhaltu Bawipa rian na khinhmi hna, chiti na thuhmi hna an um bantukin Khrihfa upa, nu upa, mino upa hna le Sunday school hruaitu vialte hna le bu ṭengnge Bawipa department kip in hruaitu vialte hna zong nangmah nih rian na khinh hna. Kan Pathian, hi na thimmi hna na rian ṭuantu dingah Bawipa kan Pathian rian na khinhmi hna hi anmah an sining, an thiamnak, an fimnak hmangin hi Khrihfabu hi an zohkhenh i an hruai ahcun kan Pathian lamping ah a kalter a kalpi ding lawng te an si caah nangmah Thiang Thlarau bawmhnak kan in sawm i kan Pathian Thiang Thlarau in hruaitu vialte hna nangmah nih umpi hna, Bawipa thuam hna law kan Pathian hi na Khrihfabu an zohkhenhnak ah hin anmah le rian na khinhmi hna ning cio in kan Pathian Bawipa thawngṭha chimnak in siseh, thlacamnak in siseh, fimnak lei in siseh, Bawipa an tuah ding vialte ah nangmah na van fimnak pe hna in na van fimnak cheuh hna in, cuticun Bawipa kan Pathian Thiang Thlarau lam hmuhsak ningin hi Khrihfabu hi an cawmken i an hruai i Bawipa kan Pathian an zohkhenh khawh nakhnga ca dingah an nunnak ah Bawipa a umpitu hna, van fimnak a petu hna, vawlei fimnak a petu hna, lungsaunak le Bawipa dawtnak thinlung a petu hna nangmah si ko tiah hruaitu vialte caah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin hi Khrihfabu hi Bawipa hruaitu hna nih an duh bikmi cu kan Pathian nangmah biatak ah thukpi in karhlan cio hi Bawipa an duhpiakmi hna a si. Nangmah cu biatak le Bawipa kan Pathian a hmaanmi le a dingmi na si bantukin hi Khrihfabu hi Bawipa kan Pathian biatak ah Thiang Thlarau lam hruainak in a kalmi a ṭhangmi an sinak hnga ca dingah an hruaitu nih an duhpiak hna bantukin Bawipa kan Pathian ngakchia bik in upa bik tiang nangmah biatak lam ah thukpi in kar a hlangmi an si khawh nakhnga ca dingah Thiang Thlarau in lam hruai hna law umpi ko hna tiah Khrihfabu caah thla kan cam. Bawipa kan Pathian Khrihfabu ah taksa in thinlung in thlarau in damnak hmuh an duh. Bawipa na hmaika ah a dam lomi mi tampi mit nih a hmuh khawhmi taksa in a dam lomi an um lai i mit nih hmuh khawh lomi thinlung in thlarau in a zawmi zong tampi an um kho men. Bawipa kan Pathian nangmah cu taksa thinlung thlarau damtertu bawi na sinak kha Bawipa an cungah i phuang law thlarau in a zawmi hna nih damnak an hmuh i taksa in thinlung in a dam lomi hna nih Bawipa kan Pathian damnak an hmuh i nangmah ah lawmnak he kar an hlan khawh nakhnga ca dingah Bawipa an dam lonak cio zawn in nangmah nih damnak pe ko hna tiah an caah thla kan cam i damter khotu bawi na sinak kha an cungah langhter hram ko tiah an caah thla kan campiak hna. Kan Pathian cu lawng si loin hi Khrihfabu hi Bawipa na rian ṭuannak caah na ram kauhnak ca dingah hin rian an ṭuannak tampi hmun kip ka kip in an ṭuan i Bawipa ram chungah mission rian an ṭuan i ramleng zongah mission rian an ṭuan hna. Kan Pathian an mission rian ṭuannak ah nangmah nih umpi ko hna. Bawipa kan Pathian ramleng ah na rian an ṭuannak kan Pathian Bawipa hmun le hma cio nangmah nih thluachuah pek piak hna. A ṭuantu missionary vialte nangmah nih umpi hna law thlarau tlau tampi na hmaika ah a rak chuahpi khomi an si i kan Pathian ral lakah Bawipa rai lakah na rian an ṭuan tikah an duh ningin kar hlang kho hna hlah hmanh sehlaw kan Pathian an chim hnih khat an tuah hnih khat nangmah nih thluachuah pek piak hna law na ram kauhtertu an si khawh nakhnga ca dingah thluachuah pe ko hna hmang ko hna tiah an cah thla kan cam. Cu lawng si loin ram chungah Bawipa kan Pathian ministry tampi an nei. New Life Ministry zong Bawipa kan Pathian pumsa orduh Bawipa ai tei kho lomi hna fanu fapa hna caah kan Pathian phaisa tampi dih in caan tampi pe in kan Pathian cu thlarau tlau pawl tlaihnak ca dingah ministry an tuahmi ca zongah thla kan cam. Bawipa a dangdang ministry an neihmi vialte ca zongah thla kan cam i a hruaitu hna le Bawipa kan Pathian a ṭuantu hna nangmah nih umpi hna lungsaunak le dawtnak thinlung na pekmi hna cungah kan i lawm i hi Bawipa pumsa ai tei kho lomi ordu ai tei kho lomi an zohkhenhnak hna ah hin Thiang Thlarau in nangmah nih umpi hna law lungsau chinchinnak Bawipa thinfualnak dawtnak thinlung taktak in an zohkhenhnak cungah pe chinchin hna law dawtnak thinlung zong cuticun Bawipa nangmah sinin a rami dawtnak kan Pathian an cungah an langhtermi nih hin nunnak a thlen khawh nakhnga ca dingah zaangfah ko hna tiah an cah thla kan cam i kan Pathian hi New Life ah a ummi na fanu na fapa vialte hna ca zongah thla kan cam. Kan Pathian an thinlung an i uk khawh i an nunnak an i uk khawh i nangmah biatak Bawipa kan Pathian an hngalh i nangmah biatak ah thukpi in an kar an hlan i Bawipa an pumsa an thinlung an thlarau tiang a hrawk khomi din le einak vialte zong hi kan Pathian an mak khawh nakhnga an ngol khawh nakhnga ca dingah Thiang Thlarau nih an nunnak ah an cawnpiakmi hna an hmurka leidang in a chuakmi na bia hi Bawipa an thinlung ah fakpi in rian ṭuanter law an nun thleng ko hna tiah an cah thla kan cam. Bawipa a ra laimi caan zongah kan Pathian program nei na bia in kan Pathian Bawipa cawnpiak dingah program an neihmi chung zongah nangmah nih telpi hna minung an si ve cawnpiaktu zong hi Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih na, na ṭanpi hna na hman hna i na thuamh hna an herh kan Pathian an hmuka leidang nunnak hi nangmah nih hmangin mi nun a thlengtu ah Bawipa na hman ruah ah nangmah nih cawnpiaktu hmang ko hna tiah an caah thla kan cam. Kan Pathian kan ram le kan miphun ca zongah thla kan cam rih. Na kan dawt i Bawipa na fale mi tampi cu hika ah ram ṭhaṭha ah kan phan i Bawipa nangmah thangṭhatnak caan ṭha hna na kan pek i Bawipa kan Pathian nangmah an thei lo ve mi hna na dawtnak a fiang ve lo mi hna nih cun an caan duh tawk in an hman ve ko. Sihmanhsehlaw cu vialte zong cu hika nangmah na biakinn thiang an panh ve khawh nakhnga ca dingah an thla an ca thla kan cam i a bik in kan ram le kan miphun kanmah bantukin Bawipa kan Pathian hmunhma ṭha a um lomi lungrethei re khuaruahhar vansang in Bawipa kan Pathian ral lakah a ummi hna caah thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan ram nih zalawnnak a hmuh luatnak a hmuh khawh nakhnga ca dingah nunnak tampi a liam i thisen tampi a luang. Bawipa kan ralkap vialte hna nifatin te kan Pathian ei rep lo le ihnak rep lo ah an um i hriamnam tlai in kan Pathian Bawipa kan ram le kan miphun luatnak ca dingah an ral an doh cuahmah. Bawipa nangmah ṭanpinak kan herh. Israel mi hna a ṭanpi zungzaltu hna kan Pathian. Israel mi hna ral tuknak ah ral a tukpiak hna i ral a teipiaktu hna kan Pathian. Nizan nihin thaizing ai thleng lomi kan Pathian nangmah nih hi kan ralkap vialte hi dirkamh hna law dirpi hna law Bawipa an ral dohnak ah nangmah nih dohpi hna law teinak rak kan pe ko tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Kan Pathian Bawipa hi ral ruangah lungrethei khuaruahhar vansang in ram chungah a ummi mah le inn lo ah a ummi zong an um i mi tampi cu Bawipa kan Pathian inn le lo zong khanghpiak in hrawhpiak in inn le lo zong ah um kho lo in kan Pathian IDPs camp hna ah an um hna i Bawipa hmun le hma rep lo ah kan Pathian plastic in chawnmi le khammi inn ah Bawipa ruah a sur tikah thli a hran tikah khuaruahhar le vansang in an um hna. Kan Pathian nangmah nih dirkamh ko hna, umpi ko hna. Ei rep lo in an um, Bawipa hnipuan rep lo in an um. An harnak vialte a hngaltu na si. Sifak santlai lo, hmeinu hmeipa, ngakṭah a kan hlaw lotu kan Pathian. Nangmah nih umpi hna law hi an harnak hi caan sau rauhter sawh hlah. Bawipa a rauh hlan ah kan ram nih luatnak a hmuh i anmah le an hmunhma cio ah an kia ṭhan i kan Pathian kan ram nih teinak a hmuh tikah Bawipa nangmah cu a kan teipiaktu nangmah na min in teinak kan hmuh ti hi an theih i Bawipa kan Pathian nangmah ah lawmhnak he kar an hlan cio khawh nakhnga ca ding zongah zaangfah ko hna tiah na sinah an cah thla kan cam. Bawipa kan Pathian ramleng ah pet in dawrnak a kawlmi fanu fapa hna refugee hna ca zongah na sinah thla kan cam rih. Mizoram ah siseh Bawipa kan Pathian hmun dangdang ah dawrnak kawl in an um hna, nangmah nih umpi ko hna. Voi tampi ahcun anmah le Bawipa an holh ai lo lomi hmun ah Bawipa kan Pathian ṭhutdir dan ai lo lomi hmun ah kan Pathian an um tikah Bawipa lungrethei in kan Pathian mithmai bi ngai in ngaihchia in caan an hman caan tampi um ko lai. Mi tampi hna cu Bawipa lungrethei le khuaruahhar vansang in an um i a nunnak ai lami zong an um. Zawtnak nih a tlunhmi hna zong an um. Bawipa thinlung zawtnak a tuarmi an um i taksa zawtnak a tuarmi zong an um. Kan Pathian nangmah nih umpi ko hna. An herhnak cio zawn in kan Pathian Bawipa nangmah nih ṭanpi hna law, dirkamh hna law, Thiang Thlarau in kan Pathian na kut nem in lam hruai ko hna. Bawipa an herhmi vialte taksa in thinlung in thlarau in an herhmi vialte zong nangmah nih pe ko hna tiah an caah thla kan cam. Bawipa kan Pathian tu chun caan zongah nangmah kan in thangṭhatnak chungah tu tiang na kan umpi lam na kan hruaimi cungah na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa a tang rihmi kan caan zongah a kan umpitu sari ko. Na hla thiang in nangmah kan in thangṭhatnak chungah siseh, Bawipa na sin thlacamnak in siseh, a bik in kan Pathian a nungmi na bia chimnak in nangmah kan in thangṭhat rih lai. Pumpak pakhat cio nunnak ah nangmah i phuang ko. A nungmi na bia a chimtu na fapa hmurka leidang nunnak zong hi hmang law. Bawipa Jeremiah na ti bantukin a hmurka leidang ah na bia chiahpiak law. Hi a rak rami na fale vialte Bawipa online in na bia a rak i hrawmmi na fale vialte kan caah Bawipa thlarau lei ah thinlung taksa lei ah ṭhawnnak thazaang thar a kan petu na bia thiang a si khawh nakhnga cha dingah le theitu ngaitu vialte nih kan taksa Bawipa kan thinlung kan thlarau in nangmah ah lawmhnak ah kar kan hlannak a si nakhnga cha dingah Bawipa kan thinlung ah a thar in nangmah fiannak a kan petu chimtu le ngaitu vialte theitu vialte kan karlak ah Thiang Thlarau in lam a kaltu le Bawipa fiannak a kan petu si ko tiah na sinah thla kan cam. Kan nunnak kan caan a tang rihmi na kut chungah chan in khamtu Jesuh min bochan in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i manh si ahcun kan ṭhutnak te khan vun dir hna usih. Kan i manh dih si ahcun kan dihlak tein vun rel ṭi hna usih. Donghnak ah ka u le ka nau hna, Bawipa ahcun i lawm ko u. Hmasa i ka rak fial cangmi nawlcaan kha ka zei lo i nanmah an humhaktu hna a si. Thil ṭhalo a tuahmi hna kha i ralring hna u. Nan cuarpar nan i tan awk a si a ti pengmi uico hna kha i ralring hna u. Cuarpar tan taktakmi cu an. dihlak Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawi Jesuh thisen a luang mi hi sualnak zeizongte a thianter khawh dih ti kan hngalh. Ngaihthiam khawh lomi sualnak an um ti lo siseh a chim bangin nun kan herh kan herh. A thihnak ah kan thi ve, a nunnak ah kan nung ve, zeitluk khuaruah har dawtnak sung dah a si. Kan sualnak cu a phorh i sunparnak ah kan hrawm ve, zeitluk khuaruah har vel dah a si, dah a si. Kan caah aa hrawmmi a pum dihlak cu misual kan nunnak ding caah si kan hngalh. Thleidannak um loin a kan pek cio dih siseh a chim bangin nun kan herh kan herh. A thihnak ah kan thi ve, a nunnak ah kan nung ve, zeitluk khuaruah har dawtnak sung dah a si. Kan sualnak cu a phorh i sunparnak ah kan hrawm ve, zeitluk khuaruah har vel dah a si, dah a si. Kan caah aa thletmi thi le hrawmmi pum cu kannih ca biakam thar a si kan hngalh. Thleidannak um loin a kan pek cio dih siseh a chim bangin nun kan herh kan herh. A thihnak ah kan thi ve, a nunnak ah kan nung ve, zeitluk khuaruah har dawtnak sung dah a si. Kan sualnak cu a phorh i sunparnak ah kan hrawm ve, zeitluk khuaruah har vel dah a si, dah a si. A hmasa bik ah nunnak damnak he lam a kan hruai i amah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan dun a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun hika hmun hin hika a rak i pummi nan dihlak siseh online in a rak kan pumhpimi Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. Lawmhnak tawi tein van chim hmasa ka duh. CBC USA nih rian khinh ka si hika hmun ah i ṭhial ding ka si ah khan Saduh ka thahmi cu hika i keimah hlan ah CBC USA a rak kan hruaitu nan senior pastor Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin keimah ka hawikom zong a si, siangkai ti kan rak si. A cungah le Khrihfabu nan sinah lawmhnak chim kha ka saduhthah hmasa ngai pakhat a si. Bawipa lam a kan hruaitu chun ah cu ka saduhthah cu a tlinter caah caan ṭha ka petu le hika i caan a ka thiahtu nan dihlak cungah lawmhnak nganpi ka nei ti kha a hmasa ah van chim ka duh. CBC USA hi nan theih dihmi nanmah ta kha a si ko i a chung taktak in ka van luh ve tik i ka van zoh ve tikah hin a tha a dernak zong ka hmuh i a ṭhawnnak zong ka hmuh. Zeicahtiah ziah CBCUSAP hi ceu maw kan si a kan timi zong kha a ummi tampi an um i a dernak kong kha cu chim kai tim lo, a ṭhawnnak kong chim ka duh. Zeicahdah ṭhawn ti ahcun Khrihfabu zakhat renglo nih dirkamhmi rak si. Cu Khrihfabu dihlak member thong 30 nih thla a campimi bu a si caah kha a ṭhawng. Mi nih an kan bochan. Cu hmanh ahcun Khrihfabu a ngan deuhmi hna nanmah ZBC bantuk hna hi nan rak um caah kan ṭhawng. Le tuchun ah hin cu CBC USAP i a ruang ruh a simi, a thahripi a simi Khrihfabu nan si tikah hin cu nan sin i lawmhnak van chim kha chim lo in ka um khawh lomi cu a si. Hika hin kan Laipa ah paralṭha miphun ram a daw i a rak kan hruaitu nan senior pastor cungah le member nan dihlak cungah lunglawmhnak kha hika hin ka van langhter i hmailei zongah kan in bochan hna. Kan dirkam rih u, hihi nanmah ta a si. Nanmah nih nan dirkamh i nan kalpi lo ahcun hmailei zongah hihi Khrihfa CBC zong hi a ṭhawng kho ding a si lo ti kha van chim ka duh i a pathumnak ah chim ka duhmi cu ZBC Khrihfabu nan i hruai ning, nan ministry, nan mission ka ruah tikah hin tampi lawmhnak ka nei. Kan miphun pumsa duhnak in chanhchuah a haumi hna, bawmh a haumi hna tampi nan rak bawmh hna, nan rak chanhchuah hna. A sunglawi tuk. Minung pakhat thlarau tlaumi tlaih hi zeitluk in dah a sunlawi ti ka ruah tikah hin nan rianṭuannak, nan ministry le nan mission zong tampi kan hmuh tikah hin nan cungah lawmhnak nganpi ka nei ti kha lawmhnak tawite van chim ka duhmi a si. Tuchun hi ka hin kan women director zong a rak i pum ve i CBCS a rianṭuantu full time panga kan um i Pathian nih caan ṭha kan pek ahcun hmailei ah nan kan cohlan ahcun gospel team kan hong tlawng te hna la. Kan panga ning tein kan rak kan pumpi te hna lai. Bawipa nih caan ṭha kan pe ko seh. Si ahcun a khavial kha biahmai ṭhi lawmhnak van si ta selaw. Tuchun i kai thim ve Bible ca hi kan theih lengmang mi si ko. Galatia ngan panga paruk a hme pasarih khan ka van rel lai i pahra tiang. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lai lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai, a pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha bah hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam hna u sih law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u sih. Cun a dang pakhat te Bible cahlun chung khan van bet ka duhmi te um le cucu phungthluk bia dal 14nak caang 30 le caang linak kha si. Miphun a lianngantertu cu dinnak a si. Sualnak cu zei miphun paoh caah ningzahnak a si. A biathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu hi January thla zarh donghnak kan phan i ka thinlung a ummi cu aho paoh nih hin kum thar kha kan rak i ngaih hna. Kum thar a phak in cun New Year resolution an ti i a cheukhat cu tukum hin cun ka fel cang lai. Tukum in cun kai pum cang lai. Ka tuah tawnmi zong ka ngol deuh cang lai. A phunphun in tuah a si. New Year resolution an tuahmi ah hin thlakhat hrawnghrang tiang a tuah khomi hi 50% hrawng lawng an si. Tuchun an keimah zong kai tuak. Kum thar khan cun ka tuah la ka timi khi ka tuah khawh ma tuah kho lo khi ka van i check ve i nanmah zong hal kan duh hna. Zeicahtiah caan nih mi a thleng lo mu. Cu caan cu zeitindah kan hman timi nih a thlen. Cu lawng si loin kan nunnak kan tampi a kan thlengmi cu kan tonmi experience a si. Kan i chuah sual ruang hna kan i thleng. Kan tonmi harnak hna nih a kan thlen. Le tuchun ah hin cu kan nunnak i kan tonmi harnak, kan tonmi experience nih hin a kan thlenmi zong kha a um ve ko lai ti kha ka zumh. Vawlei khua caan chia chin lengmang. The world become from bad to worse. A chiami in a chia chin lengmang kan phan ti hi minung tampi nih an chimmi si. Pandemic nih mi tam tuk nunnak a lak. Company tam tuk an i rawk. An dawt tukmi hna an nupi le an fale hna an thi. Kanmah miphun zong nan theih bantukin Pathian rian ṭuan cuahmahmi hna pastor evangelist 160 an thi. Cucu sunghnak lawngte ruah ahcun zatlaknak, sunghnak, rawhnak lawngte a si nain an zoh ṭhan tikah zeidah ṭhatnak a chuahpi ti kha Cu pandemic cu phulrai nih cun zeidah kan nun a kan cawnpiak ti kha an ruah tikah nunnak tampi a cawnpiak mi hna um. Zeidah si? Aw, vulei hi zeihmanh si lo te ti ni fiang. Ziah rumnak kan timi te hna, chaw le va kan timi te hna, lakka pe si ko hi. Solomon le chim lengmang mi, pokpalawng timi a hmaan ko te ti kha minung tampi nih fiang. Keimah tein ka nung kho ko. Hawi ka herh lo timi zong kha aw ziah family te hna biapi tuk te. Hawikom hna biapi tuk ti ni fiang. Connection timi pehtlaihnak pei a biapi tuk ti ni fiang i pandemic hnu ah hin minung tampi an i daw deuh. Company tampi rianṭuantu mi hna an i kom deuh. Zeicah ruah lo pin thi khawh a si ti kha an i fiang. Le kei chim duhmi cu cu bantuk nih cun kan tonmi nih hin ṭhatnak a chuahpi lengmangmi kha kan Baibal ca Rom ngan pariat hme 28 kan hmuhmi cu Pathian nih hin amah a dawmi hna amah duh ning a kawhmi hna an caah hin zeizong vialte a ṭha lei kam a mer ko ti hi Paul nih a rak chimmi hi aw Bawipa hi harnak hi ka nunnak ah nangmah he kan i pehtlaihnak nangmah he kan i naihnak caah a si ko ti ai fiangmi tampi an um ti kha hi America zong ah hin an chimmi pakhat si. Kan miphun harnak kong hi ruah a fak bak. Atu nai thla kan campiakpi kan women director kha amah kuda in a va tlung i IDP camp te hna va hmuh ah hin cet awk ṭha bak lo. An mitthli a tla, an hnarno a ṭam hna. Le cu nih cun zeitel khi ṭhatnak chuahpi ve te hnga maw ti khi ka thinlung ah ka ruahmi thil pahnih um i cucu tuchun ah hin hi hi si. A pakhatnak ah hi Min Aung Hlaing nih a kan hrem a kan thah kan inn le kan lo khangh dihmi hi Bawipa kan i bochannak le Bawipa he kan i pehtlaihnak saram ko seh ti ka camnak si. A pahnihnak ah kan miphun kan i ṭhek tuk, kan i hlum lo, kan ṭan ning ka zoh lengmang tikah hin aw mah le carei cio in thil a si kho lo teh. Kan miphun a kan funtomtu si hram seh ti khi ka thinlung ah a ummi pahnih a um. U le nau hna tuchun ah hin thlen timi kong hi chim ka duh i aho paoh nih thlen hi kan i harh tuk ti si. Zeicah thlen kan herh ti ahcun kan nunnak i kan tuah lengmangmi kan i ziak tukmi pawl le bang cu kha ta har tuk. A tam deuh cu midang i thleng hna seh ti lawng kan duh i kanmah thlen kan ruat bal lo ti si. A hmaan la ka ti. Kei zong hi phungchim ka ngaih ah khan caan caan cun David nu nih ngai sa thang ha ka ti ka tam ngai. Keimah cu ka ngai theng lo. Israel miphun kha Egypt ram ah sal an tan kha a sau tuk. Rotain in an tuah lengmang mi kha an i ziak tuk. Sal si khan i nek. US kan phan i upa deuh pawl he kan i thleng kho ti lo. Kan ram kan sining te khan kan um peng i American system nih a kan nenh kho ti lo. America cun no one is above the law. Aho hmanh kha zik va nawh zong an ngah ti lo. Zu kan ri motor kan mawng kan tlaih. A phunphun harnak kan tong. Kan i thleng kho ti lo. Pathian kan biak ning zong hi cu si rua tiah ka ruah. Thlen har tuk upa deuh le bang pawl hi cu atu contemporary worship pawl hi a har tuk cu. Kan Khrihfa upa pakhat hi praise worship an sak pawl leng ah ṭhu. A lut duh lo. Ziah leng na ṭhut ko ka ti le ah zeidang ka chim lo a ka ti. Tuzing i a hmasa bik nan sakmi kha a celh lomi hla a si. Cucu Pathian bia kan ra ko cang. Bia in kan phan ko cang ci. Ra ning kan ti ti le. Bawipa biak caan si ti kan theih, Sunday si kan theih. Cu i ra ning kan ti mi hrim kha ka celh lo. Ule nau hna, thlen ti hi fawi tein kan chim na har tuk. Kan i thleng kho lo. Kan i ziak tuk cangmi, kan i nek tuk cangmi thil le bang cu thlah a har tuk. Lenglei thlen cu a fawi te cu. Kan motor thar kan i cawk, salama. Kan inn pungsan kan thlen, si kan thuh, salama. Kan sam phunphun in kan i met, salama. Dress a phunphun kan i hruk. I sihmanhsehlaw chunglei thlennak hi a har ngai ngaimi a si. Minung hi phun hnih in um ti an um ti si. Mirang pawl i optimistic le pessimistic an timi a kong min wa dah a neimi le a su min wa dah khan psychologist pawl an timi pakhat ka hi rua i a poi tak ka timi pakhat cu minung hi kan ziakmi kan nun ah a um ti si. Tahchunhnak ah khiar hei ti ko sih. Cu tluk khiar cu zeitin hme ai nuam hnga kan timi khi khiar ai nuam ko an ti. A khiar bak ai nuam ko ti cu an nunnak ah khan lih chim te hna he cu tluk lih chim zeitin hme chim cawk hnga kan timi khi lih a chim poah ai nuam ko an ti. Fir hna a si ti si cu an neih lo theng an fir khi si lo an ti. Le cu bantuk habit, cu bantuk nunnak i a ummi han um. Zeitin hme pum lo um khawh hnga kan timi na kan i ziak cu pum lo khi. Mah ti lawng i um a duhmi hna an um. Hawi he ai pawl kho lomi hna an um. Le cun kei chim duhmi cu nunnak ah hin a cheukhat cu si lo maw? Pek nun hna an nei, thlacam nun hna an nei, zarhpini voikhat bia kan phak lo caan celh bak lo. Le kha bantuk kha nunnak khan a ummi a si. Le cucaah cun cu nunnak chungah cun nifate kan nunmi hi an ti. Caan kan timi time is dressing room of eternity an ti. A sullam cu a donghnak tiang kan kalnak ding i nifate innkhan pakhat i dressing room i thil kan i hruknak room bantuk khi caan a si ti si. Nifate kan tuahmi hna hi kan nunnak kan tuanbia kan ṭial si. Cucu a chim duhmi si. Tuchun ah hin 2023 i chapter hei thleng hei ṭhen u si lo. Chapter 12 thla 12 um caah atu hi chapter pakhat zeidah kan ṭial. Cucu. Thaizing kip tu a dih ṭhan lai i thla nikhat February thla nikhat cu the first page of the second chapter. Chapter pahnihnak i catlap ah tuanbia kan ṭial bantuk a si. Minung kan nunnak kan life hi mifim mi hna nih life is about making decision an ti hoi. Zeiti poah khin mu decision biathlehnak kan tuah pengmi khi nunnak cu si ko an ti. A hmaan lai tiah ka zum. Tuzing ka thawh ka khan zeidah kai hruk hnga si lo maw? Kan ruat cu. Breakfast zeidah ka ei lai? Biakinn chung na hong luh hmanh ah khan hmai ah maw ka ṭhut lai hnu ah thil hme te a lo nain ni fate kan nunnak kan life hi zeitik poah hin biakhiahnak a tuahmi cu kan biakhiahnak cu khoika dah tiah cun duhthimnak in a ra. Cu kan duh thimnak cu Bawipa nih zeitik hmanh a kan lak piak lo. Cu kei ka chim peng. Nangmah thimnak te kha si ko. Amah belte minung nih hin aho paoh nih kan i ziak tukmi, kan uar tukmi cu midang sual phawt si. Midang sual phawt a donghnak hi na mawh lo ti ahcun kan dam. Na mawh lo ti kan duh khawh ning bak mak mu. Pumh lo kong zong van chim mi ka duh le ni sarih chung rian rian ka tuan he mu. Ka ba tuk eh tuchun cu dawr kal hau thil suk a hau mi cu ah na mawh bak lo nangmah cel ngial na si le ti ahcun mu. Kan tha dam. Voikhat ah David nu nih thil cawk a fial. Ka huam setsai lo na khan kai thawi. Motor ka mong i rang nawn ka mong le palik in ka tlaih. Ticket a van ka pek bak ah ka thinlung mi cu David nu rian a ka fial caah ti bak ka si ko. Keimah nih motor rang deuh ka mong ruah ka tlaih ti ka ruat kho bak lo. Zeicahtiah midang sual phawt mu. Midang cung i khin hi kan nunnak ah aho paoh nih kan uarmi a si. Sihmanhsehlaw a taktak ahcun nangmah na si kha. Keimah ka si kha mu. Mi sual phaw hna hlah usih. Mirang pawl nih hin speak for yourself an ti. Nangmah ka khan nangmah bia ka chim ko. Mi an in ti ti khi pastor te le bang he aw nan kan soi tu ah khan nanmah nan kan ti ngam lo le an in ti hna ti peng sa kho. Mi nih an in ti hna nan kan ti le taktak ahcun a kan ti tu nanmah nan si cu. Kei kei ka theih zirziar ko. Oh, a ka ti ngam lo le midang a puh hna. Aho dah a ka ti ti a man chim bal lo cu. Zeicah anmah pen si cu. Cucaah cun get away from blame game. Midang sualphawtnak hi kan nunnak ah hin ṭihnung ngai. Tuchun ah hin caan tawite hika ka van i ṭhial i rian ka ṭuan hnuah thil pahnih ka thinlung a ummi cu share kan duh hna. A pakhatnak cu kan miphun nih hin hi CBCUSA timi pi kha an kan bochan ti kha ka hmuh. An kan bochan tuk te ka ti. Le kha bochan mi dirhmun kan si tikah khan kan miphun kha kan deuh sual hna lam ti ka phang. Mirang nih fall hope an ti i ruahchannak a ping in kan peh sual hna lam ti ka phang. Bochan tukmi si i bochan ning tluk i bawmh khawh lo lai ka ṭih. Cucu atu hi kai harh ngaingai mi pakhat a si. A pahnihnak ah cun zeidah um tiah cun report phun a tam ngai. Ziah nan zoh sawsawh ko hna. Ramleng zong in kan mi bawmhnak kan ngah lo, nan kan dan maw? Ziah an mi vial nan pek hna. Tampi Le ka thinlung mi cu cu thil nih cun keimah tein ka ruahmi cu oh Bawipa kan nih cu ṭia tuci kan si lo. Mi palhnak kha a Jesu tu ding kan si lo. Biaceihtu kan si lo caah let God be the judge. Bawipa nangmah tu nih khua khang ko. Dingthlu lairel kan timi kha Bawipa nangmah nih ṭuanvo la ko ti hi ka thlacamnak pakhat a si. Amah belte cu ka ruahmi pakhat hi si tiah cun ziah kan miphun chungah hin dinfelnak hi kan chambau ko hlah mu ti cu ka ruat bak. Dinnak, felnak timi hi ziah a chambau deuh ko cang lo maw ti hi a ka ruahtermi a um. Ka hna nih a theihmi tampi a donghnak hi a ka ruahtertu cu a si. Bawipa nih hin kan miphun hi Pathian thimmi miphun kan i ti ṭung le a kan zoh ah khan zeitin a kan hmuh hnga ti hi ka ruat. Bawipa lungai lawm hnga maw? Miphun kan ṭanh ning, peng le tlang kan ṭanh ning, zophei kan hei ṭanh ning, thlantlang kan hei ṭanh ning te hna hi Bawipa nih hin zeitindah a kan ti hnga ti kha ka ruahter ngai cu. Roma ngan pahra hme pakhat pali kha va rel hmanh u. Hi ka miphun hna ka hawile hna hi khamhnak hmun a si ti ka duh tuk hringhran a ti Paul nih hin. Sihmanhsehlaw Pathian cu an duh. Tette in khaan a ti. Sihmanhsehlaw a donghnak a chimmi cu an ṭanh ning hi palh ṭanh a si ti. Palh ṭanh in kan ṭanh sual lai maw ti khi a ka ruahtermi pakhat. A pahnihnak ah kan si lo ning in kan nung sual maw ti kha a ka ruahter. Kan si lo ning in, kan thazaang lo ning in, mi nih kan ti ning in kan nung sual maw ti hi kanmah le kanmah kan i hleng sual maw ti hi tuchun ah hin ka thin a ummi van langhter ka duhmi cu a si. Voikhat cu company pakhat ah hin CEO a lu bik pa kha a tar cang i cu pa nih cun a rianṭuan tu pawl kha a zoh hna i ahodah ka rian ah ka chawng lai ti kha thim a duh. A zoh hna i khua a ruah i a ka test hna lai. Au hna i zeidah a tuahter hna ti ahcun kha thlaici kan pek hna lai i nan va cin cio lai. Dur chungah nan va chiah lai, nan va cin lai i kum khat a rauh tikah ahodah ṭha tein a zohkhenh kho i aho nih dah theipar ṭha te a tlaiter khawh i ahodah a fel timi kan zoh hna lai. CEO thim dingah Philip an timi pa hi a rianṭuan tupa um ve i cu pa cu thlaici te cu ai loipi ve. Inn ah cun an nu he an va cawk ve. Non ṭha ṭha nan te ko khi aw. Kan tampi an zuar khi. Miracle Grow hoi ti te hna am khi mu. An thlak non an toih ti an toih zeitik mah keu bal lo. An lung a rawk tuk. A dang pawl cu an van cin a keu a keuh lo sile a dang a san thu an tuah. Kum a dih i Philip le a nupi nih hin zeitindah kan Bawipa hmai kan khap lai? A keuh lomi zindah kan tuah lai an ti. Van chuahpi cang leu a van ti. Kung ṭha ṭha, thei ṭha ṭha he an van chuahpi. Philip nih a timi cu Bawipa, na ka fialmi ka ṭha tein kai zuam ve ko. Ti ka toih, ka hngah, non ka cawk, a keu lo. Hmaichia te. A dang pawl cu an hmai hngal tuk. An CEO an bawipa nih a ti hna cu tuchun ah hin a dingmi cu Philip lawng a si. Zeicahtiah kha kan pekmi hna thlaici kha pakhat hmanh a sit um lo ti. A tuh lawng te rak pek. A tuh lawng te an pek hna keu lo tikah cun nitin nan cian phan. A sit an va cawk cu. Dawr an va thlen cu. Mu. Kha tikah khan Philip cu a hmaan ning tein a tu cu keu bal lo hme cu. Cucaah cun CEO rian hi amah nih a ka chawn lai a ti i a cawnpiakmi hna a um. Cucaah cun ka dawtmi ka rianṭuan tu hna if you plant honesty you reap trust. Dinnak felnak kha na ci na si si ahcun mi nih bochanmi kha na si lai. Cu si lo i tangka kong na din lo sual salama cazin hna na piah khawh lo hei ti bantuk ma li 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 na tuah i mi nih li na si din an theih ahcun mi bochanmi zumhnak a tlau lai ti kha chim. If you plant goodness, you reap friends. Ṭhatnak kha na tuah i na hawile cungah midang sin na tuah peng a si si ahcun hawikom ṭha tampi na zun hna lai. Sihmanhsehlaw ziar neih phun, mah zawn lawng i ruah phun i midang cungah ṭhatnak tuahnak kha na cin ve lo ahcun ti kha chim duhmi si. If you plant humility, toidornak kha na thinlung ah na cin a si si ahcun cu nih cun you will reap great, greatness. Mi lianngan aan chuah lai. Philippian ngan pahnih a me pathum ah kan hmuhmi cu toidornak thinlung nei u. Midang nakin ka ṭha deuh zeitik hmanh ruat hlah u ti kha hi Bible ca i kai ngaimi kha If you plant perseverance, you will reap victory. Lungsau thinfualnak he teimaknak thinlung he na ṭuan i cucu na tuh si ahcun teinak na hmu lai. Tuchun ah hin kan miphun kong ka hei ruat ve tawn i Emotion in feeling kan kal tuk sual ma ti ka ruat. Shortcut phiat plan in ti thil kan duh tuk sual ma ti ka ruat. America han ka thei mi hman hman lo ka thei lo. Driving license zong hi phiat plan ngah cang rua mu. Cawn huaha setsai lo khin mu. Perseverance timi kan miphun ah hin a tlawm deuh sual maw ti zong khi a ka ruahter ngaimi si. If you work hard, you will reap success. Fakpin rian na ṭuan i na teimak si ahcun teinak na hmu lai ti si. Hi bai kan Bible cang kan hmuhmi si. Roma ngan hlei nih a hme palik pakhat ah hlei khat ah khan rian fakpin ṭuan u nan tha thu hlah u ti kha kan hmuhmi si. A donghnak a chimmi hna cu if you plan forgiveness ngaihthiamnak thinlung na cin i cu thinlung na neih si ahcun you reap reconciliation midang he i rem ṭhannak ral he i dawt ṭhannak kha Mirang phungthluk pakhat te ka uar ngaimi cu to know all is to forgive all. Minung hi fiang tein kan sining i theih ahhin cun i ngaihthiam khawh lo si lo ti si. Kan i theih lo caah kan i purhdah mu phunphun kan i ruat. Mi pakhat thadernak kan theih si ahcun aw a si khawh lo mei si ti kan theihthiam ko cu. Sihmanhsehlaw kan i theihthiam lonak hi tampi um tawn ti hi himi hin a van ka ruahter ngaimi cu a si. Sihmanhsehlaw a ti uahnak pride khan na cin si ahcun you will reap destruction. Nai uah na thinlung tlan a san si ahcun cu nih cun nangmah caah khan ṭhatlonak hrawhnak lei kam kha an hruai lai. Hakkauh tuknak thinlung hna na neih peng a si si ahcun cu nih cun sunghnak an tlakter lai. Kan Lai holh ka uar ngaimi pakhat cu a ruh tum hlah hang na hap la ti um. Hakkauh tuk te hna hi kan Bible ca zong nih a kan cawnpiakmi a si. Sualnak na tuah si ahcun you reap guilt. Hihi ka thinlung a um lengmang. Sualnak tuah hi kan tuah hnu ahcun ahohmanh kan theih lo zong kan i phuhrung. Kan i nuam lo. A kan ṭhangh peng. An kan theih lo zongah i phuhrunnak kan neihmi har tuk. Le cucaah cun guilty sense an ti lengmang mi nunnak ah hin sualnak kan tuah ahcun cucu nan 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 lak dingmi result a si ti kha cu CEO nih cu a cawnpiak hna i nothing good grow overnight. Zei bantuk thil ṭha hmanh hi zan khat lawng in a theipar hmuh khawh an si lo ti kha bia ro a vuihmi hna kha a si. Tuchun ah khate kha nan sinah hin van langhter ka duh. Bible ca kan relmi ah khan ka van lut lai i pakhatnak ah nanmah le nanmah i hleng hlah u. Mah le mah le mah i hlen cu kei ka fian ning ah cun si lo ning nun si ka ti. Kan si lo ning nun hi mah le mah hlen si ko rua ka ti. I titer khi si. Midang nih zeitindah an kan ruah hnga ti kha fak tuk kan ruah tikah khin cucu a ping kan kal ṭheo. Lih kan chim ṭheo, kan i cover ṭheo. Phungthluk bia 29 caang 20 le caang nga ah khan midang nih zeitindah an kan ruah hnga ti hi ṭih a nung a ti. U le nau hna, biaknak zong ah cucu i piantharter hi ṭih a nung. Mi nih a piangthar ka ti hna seh ti kha a herh lem lo. Pathian nih cun kan thinlung kha kan zoh. Voi tampi cu kan i hlennak pakhat si ti cun mi nih kan tining kha kan i zumh lengmang cu. Keimah na hei aw ka hei chim lengmang theng. Nangmah ning te na si ko an ka ti lengmang cu. Ka si tak ruat te kai ruah tawn. Ka si lo. Kan kumkhua a hung upa deuh i kan si lo kan i theih ko. Zeitluk man in ka fak hna selaw hlan bantukin bawlung hna kan chui kho ti lo. Ka si tak rua ti va chui ahcun kan lo bak la cu zarhkhat kan kuah la. Laimi hi si lo ning fak kan hmang ka ti. Cucu a poi tak ka ti. Thil ṭha ai hrukmi paoh kha nai rem tuk va ti hna hlah u. Kan i rem tak rua te na hruk peng mi nan tha tuk. Ah, tutan nai hrukmi cu a ching deuh maw? Nai rem deuh lo. Ti kha kan i ti ngam awk si ko. Dawtnak in Zeicahtiah u le nau hna tuchun ah hin pakhatnak ah kanmah le kanmah ai thlengmi kan si lo ding kha van chim ka duh. A pahnihnak ah chimmi cu Pathian cu ahohmanh nih an hleng kho lai lo ti. Pathian hi kan hleng lai ti cu ka zum bal ve lo. Amah belte a ka ruahtermi cu um. Cu zeidah si tiah cun Pathian tu hi amah ne ya tu khi kan va cuh tawn rua ti hi ka ruat. Cu ka van fianter lai. A kum cu kai chinchiah ti lo i TABC civui ah hin Rev a tlei ciami Reverend Johnny Tlangnawl nih hin phung a rak chim. A tlangtar cu zeidah si tiah cun Pathian rian ka ṭuan ti lai lo ti pakhat tlang a tar. Mi vialte nih ziah tlangte hi ai phuak lai maw? Pastor mal phuah ai timh hnga ti kha ruah viar a si. Keimah kai fian ning i a chimmi ka ngaih tikah khan Pathian rian ka ṭuan kan timi khi kanmah rian a si ti kha a fianter tiah ka ruah. Le tuchun ah hin cu Pathian cu zeitik hmanh kan deh kho kan hleng kho na lo nain khoika dah amah nih a kan va luh tiah cun mi bia kan ceih. Kei cu ka ti peng. Midang khamnak kham lonak kong zeitik ka hal hlah u. Pathian lawng nih thei. Aho nih ceihnak nawl kan nei lo. Paul nih hin fiang tuk in a chim. Korin kuat khatnak a ngan pali a hme pathum a timi cu mi nih ka kong ka ceih ka zeihmanh poi lo a ti. Vawlei nih bian ka ceih zong ka zeihmanh poi lo a ti. Zeicahtiah keimah le keimah hmanh ka bia kai ceih kho lo a ti. Cucaah cun Pathian nih hin kan bia a kan ceih dingmi kha minung le minung kan bia kan i ceih tikah Pathian ah kanmah kha kan i ruah sual tawnmi tu kha poi tiah ka thinlung ummi si. Tuchun ah hin the anticipation of worship ti khi ka hei chim tawnmi um le. Zeidah si tiah cun pumhnak i kan rat tikah khan zei lungput in dah kan rak rat ti hi biapi tuk tiah ka ruat. Ah tuchun cu CBC USA kan GS thar nih phungchim lal le a hmur kha a lawh rengreng ha vai pum ta ning ti khawh si. Aya ka thil hruk mi te he ka thil cawng mi te thar te si le in umpi awk a pam mu. Kan pastor pa nih a ka hmuh lo sau tuk le ti i pastor pa bak hon le cang ka hoi lo ma ta kut tlaih bak kawl cu mu. A si kho cu lu hmuh yin pumh khawh si. Le sihmanhsehlaw ka chim lengmang mi cu biakinn chung in rat hlan ah hin Bawipa he kan i tong lai ti na ruah si ahcun nan i tong ko la. Nan i ton ning belte cu lam tampi um kho. A tawinak ka van chim lai i Bawi Jesuh Khrih ai tongmi hna hi zeitik hmanh a mi sualnak an hmu bal lo. Cu chim ka duh. Nikodimu te hna, mirum tlangval pa te hna, Zakia te hna, Jakob tikhur i ummi, Samaria mi, kannih cu kan piangthar kan ti bak khin mi sualnak kan hmuh cu. Cucu kei cu ka pom bak lo. Le a pakhatnak ah hin an sualnak an i hmu i mi tlamtling lo ka si ti an i theih tikah a pahnihnak i a van zulmi cu ngaihthiam haumi ka si ti an i thei. Bawi Jesuh Khrih ai tongmi hna cu Bawipa ke hram ah an khup an i bil an kun kho dakaw. Le cucu a pahnihnak a van zulmi kha a si. A pathumnak cu cu ngaihthiamnak a halmi hna paohpaoh hi Bawi Jesuh Khrih a dawn bal hna lo kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A don hna lo tikah ngaihthiam ka si cang ti an i theih ahcun miluat an si an i lawm i lunglawmhnak he an ṭin. Tuchun ah hin biakinn na kan ra lengmang i na hon lei le na kir le kha tluk in an i dan ti kha hal kan duh mi Zei ruangah dah David kha a sual tuk ko na tein Bawipa nih a ngaihthiam. Salm fung 50 le fung khatnak caang hnih caang hra chung kha van rel hmanh nan hmuh ko lai. Bawipa ka ṭhat lonak vialte hna hi kan hawh piak hna law a ti. Ka sualnak vialte hi ka thenh piak ko hna tiah David nih hin thla rak cam. A van cam ṭhanmi cu ka chungah hin lungthin thar ka pe law a ti. A tharmi le zumh awk a tlakmi ka chiahpiak ko a ti. Cuticun thla kan cam bal maw ka thei lo. Bawipa ka dap cikcek. Ka thinlung ka ruahnak ngan na hmaika ka palh kho. Ka hmurka in ka tuahsernak in ka minung hawi sinah tiah kan ti ahcun Bawipa nih ngaihthiam loin a kan um bal lo i cu ngaihthiam mi hna cu an i lawm i miluat an si tikah zeitik hmanh an phu sawh bal lo. Cu an i lawmhnak cu midang kha theihter an duh hna i midang zong hi keimah bantukin luat ve hna seh ti kha an duh zungzal ti hi tuchun ah hin van langhter ka duhmi a si. A pathumnak ah ahohmanh nih kan duh lomi si ma hihi kan tuh bantukin kan zun lai. Kan tuh lo ning zun kan duh. A ngah lo. Cucaah cun kei cu hitin ka ruah ṭheo. Kan tuhmi nak let tampi kan zun lai. Ṭhatnak kan tuh si le let tampi kan zun ko lai. Ṭhatlonak kan tuah si le kan te kan fa zong a zunh khawhmi si. Cucu chim bak ka duh. Genesis 26 nak 12 nak ah khin Laimi cu dum tuahmi lo tuahmi lawngte kan si. Kan mitha van cuan khawh dingah. Rebekah le Isaac kha Isaac kha Palestine ram an kal i Ker timi hmun an phak tikah khan lo an tuah ti si. Cuka hmun lo an tuah tikah an cinmi kha a hong keuh tikah a let zakhat in an hmu ti kan hmuh i Biathai ngan 33 he pariat zong kan hmuhmi cu vulei ṭha thlaici a tuhmi hna a tlami cu a let 30 a let 60 a let zakhat in an zun lai ti kha fiang tein kan hmuhmi kha a si. Le cu tuchun caan i ka bia a donghnak le van kal ka duhmi cu cucaah cun ṭhatnak tuah kha ba hlah u. Ngol lo i kan tuah peng a si si ahcun nikhat khat ah a theipar kan zun caan a um te ko lai ti hi van chim ka duh. Tuchun u le nau hna kan vawlei khua caan a chia tuk cang. Depression ngah fawi tuk tuchun ah hin. Kan boruak nih a kan nenh i Laitlang kong kan ruah, chungkhar kong kan ruah, kan rian kong kan ruah, kan fale kong kan ruah hna hin a har taktak mi hmun a si. Hi Bible ca hi kan nunnak ah thazaang ka lak mi si caah Phungthluk bia 24 caang hranak te kha va rel ṭhan te u. Har lio caan i na der si ahcun na der taktak a si ti. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Har lio caan i kan der sual a si ahcun kan der taktak a si. Don't give up. Zeitik hmanh ah kan life hi a give up dingmi kan si lo. Pakhat pa thlacamnak an chim i ka hi ruah tikah hin a hmaan ngai ko ka timi pakhat cu rian a ṭuannak an bawipa na rak sik lengmang an bawipa kha sual tuk i a kal lai thlacam peng ti si. Thlacam peng i an bawipa cu a sik peng ṭhiam. Zing khat cu a a ka sik peng ṭhiamṭhiam ko le tu zing te cam lo um ko ning ning amah ning sa ko la ti a ruah le cam lo na kal le a timi cu zing khat te cam lo ka kal le kan bawipa a rak ka phuah a ti. Cucaah ka dual hna thlacam cingcing hi ṭha ko. Makha ni te kha cam ṭhan selaw an bawipa kha a riai ṭhin men la cu. Pathian timing kan thei kho lo mu. Peter kuat khat ngan panga hme paruk pasarih ah hin zeitindah a ṭial ti ahcun nan lungretheihnak vialte kha amah sinah chia dih ko. Amah nih an zohkhenh hna caah amah sinah khan a kehram ah kan chia dih ko ti zei ti Bawipa nih a caan a rem a ti te an hlorh te hna lai ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih a caan a rem a ti deuh kan thei khawh lo cu. Cucaah cun lungdong loin kal ko hna usih. Thil ṭha a si ti theih ko ṭung i tuah lo hi sual a si. A ṭha ti kan theihmi kha dong lo tein tuah lengmang kha tuchun ah hin James a ngan pali a hme hlei sarih ah kan hmuhmi kha van chim ka duh i Kolos a ngan pathum a hme 23 24 ah hin zei bantuk thil nan tuah hmanh ah a ti minung ca si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin tak tein ṭuan u a ti. Kannih cu kan tuahmi paohpaoh khi midang ca kan ruah ṭheo. Pastor te kan hmuh lo ahcun kan ti ṭheo. Mi nih kan theih lo ahcun kan ti ṭheo. Si lo. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A rian nan ṭuan taktakmi bawi kha Jesuh Khrih a si kha nan thinlung ah zeiti hmanh ah philh hlah u ti kha tuchun ah hin kan thinlung ah thar kan ruah ṭhan ah chim ka duh i ka bia ka van fun cang lai. Kanmah le kanmah i hleng hna hlah usih. Stop pretending. Na si lo ning khan nun i tim hna hlah usih. Life is about making decision. Nunnak hi nifate minute by minute kan i hngilh lo chung poah ahcun nangmah i nai sung phiatmi decision na tuahmi kha na nunnak a si ko. Nifate nang zeitindah na tuanbia na ṭial? Thlakhat chung 2023 ah na ṭial cangmi tuanbia, na ṭial dih dingmi tuanbia kha ruat hna usih. U le nau hna, kan tuh bantuk kan zun la. Kan tuh lomi pi khi hmio hna hlah usih. A donghnak ah chim ka duhmi miphun a lianhngantertu hi dinnak a si. Kan miphun hi ka hei zoh ve lengmang tikah hin Pathian thimmi miphun kan si kan ti. Bawipa ai thimmi miphun kan si ve lo ahcun cu a kan thimnak nih cun minung vialte Bawipa dah dih ko hna cu teh. Amah auhnak aw a theimi lawng hi thluachuah hmumi an si. Dinfelnak kan nunnak um maw? Kan Khrihfabu um maw? Kan miphun um maw ti hi tuchun ah hin a thar in kan rawk ah chim ka duhmi a si. Kan dihlak ca Bawipa ta ṭha ti ning in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Thla ni 20 kum thon kum 20 lio ah si si dek tha lakmi Evangeline thlacamnak kan va nei cang lai i Khrihfabu kan si bantukin kan biachahnak ṭial dingah secretary kan sawm ta lai. A voi 15nak ZBC General Meeting January ni riat 2023 ZBC GM 2023-1 stroke 3 CE Director Sa David Van Ceu Lian cu ZBC Pastor tling dingah lunglawm tein kan cohlan. Ka lawm. David Van Julian hmachuat ding kan sawm. Tuchun a tlang the a rami nan dihlak hmai ah Khrihfabu nih pastor caah fehtermi David Van Julian Bawi Jesuh Khrih min in pastor rian khumnak program kan thawk cang lai. Cathiang kan rem sa lai. Pakhatnak Timote ngan pakhat a hme 12 kan ta lai. I thanks Jesus Christ our Lord who has given me strength and that he considered me a faithful and appointing me to his service ati na hola chun Pathian ka lawm zeirong ah amah rian ṭha ṭuan dingah a ka thim caah ka lawm tiah Mithiang Paul nih ti. Cu bantukin Korin pahnihnak a hme hleinga a hme pahnih a nga pahnih hme le ka van ṭhan ta lai. Do your best to present yourself to God as one approved. A workman who does not need to be ashamed and who correctly handle the word of truth. Biatak hmaan tein mi cawnpiaktu saza bantukin Pathian hnatlaknak kha na hmuh khawh nakhnga fakpi zuam. Donghnak ah ka duhmi 1 Corinth chapter 7 verse 35. You may live in a right way in undivided devotion to the Lord. Bawipa hmai ah zeihmanh lungsiar nei lo tein zaza na thinlung dihlak in Bawipa dah nan a pe ko ti kha un chim ta ka duh. David Van Julian nangmah cu Jesuh Khrih rianṭuantu dingah ZBC ah pastor ṭuan dingah kawh na si. Cuticun hnatlaknak bupi nih an neih cang. Nangmah zong nih cu kawhnak cu na cohlan cang caah tuchun ah mipi hmai le Pathian hmai ah na dir cang. Biakamnak kan tuah te lai. Hi ZBC Khrihfabu hi Khrihfabu pata caah Pathian nih hin a kau taktak ko tiah na zum maw? A si, ka zumh. Cathiang chungah kan hmuh bantukin a lam kip in a ṭhangchomi Khrihfabu si dingah keimah Van hrim nih hin hi ZBC turumpi hi ka zul khah hna lai i zumnak in a tlaumi hna ka kawl hna lai. Tuahsernak in a pialmi hna kha Pathian hmaiah ka kep ṭhan hna lai i hma imi hna kha ka ṭhawmh hna lai i a zawmi hna kha thazaang ka pek hna lai. An ro taktak a simi Pathian bia in ka cawm hna cawm ka zuam lai tiah bia na kam maw? A si, thlarau cu a ka bawmtu a si bangin bia kaa kam. Khrihfabu herhbaunak ah zumhawktlak tein ka pahrang dihlak ka hman lai. Pathian hmai siseh, minung hmai siseh, ka sinin dihlak in kaa pumpe lai tiah bia naa kam maw? A si, thlarau cu a ka bawmtu a si bangin bia kaa kam. Bawi Khrih ah u le nau hna, David Van Cio Lian cu pastor caah nan cohlang cang bantukin a rianṭuannak ah bawmtu le thlacampiaktu kan si lai tiah mipi vialte hna zong Pathian hmai le mipi hmai bia kan kam maw? Ka lawm. Pastor vialte hmaichuat dingah kan sawm hna. Cung kai cang seh. Site le zong. Pastor vialte kai khubil. U le nau hna, a nungmi raithawinak caah kan dihlak in thla kan cam hna lai i keimah donghnak kun tuah te hna lai. Man hna usih. Hallelujah, Hallelujah Bawipa ka Pathian. David Van Ciu Lian cu kum 2020 July thla ni 20 in ka Pathian sidar tha langmi a si. A zumhnak vialte, a sining vialte kan zumh hnu ah Bawipa atu cu January ni riat hnu in pa tha ah cohlang si cang caah shalom. Hallelujah. Ka Pathian, Bawipa Fapa nih khuaruahhar in rian ṭuan law, thluachuah law, umpi hram law, na biatak phuangtu dingah sunparnak langhter dingah Bawipa fial si bantukin hi pa cungah mi hmai ṭha pe law, thluachuahnak pe ko, te ka nawl. Na min thangṭhat ko seh, thangṭhat ko seh. Hmailei zong Bawipa vialte hi nangmah ca si ko seh. Pathian, sining vialte na kan in pek ṭhan. Kum thum dengmang Director a ṭuanmi Livan Cio cu Baibal a zumnak, a zia a za, a lungput ning, a fimthannak vialte le Khrih caah pumpekmi kan zoh tikah pa ṭha tah tling ko tiah kan hmuh caah nin thawk in CE Director Director Van Ciu Lian si loin Pastor Van Ciu Lian si ti thong ka thanh hna. Bawipa nih thluachuah pe seh. Bawipa nih mithmai ṭha in pe seh. Bawipa nih numkalnak vialte ah khuaruahhar in hmang ko seh. Kan dihlak kan in hna lai thluachuah thangṭhatnak he kan caan kan dongter hna lai. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le velngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le hnangamnak le daihnak cu kan dihlak cungah atu zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh.